Gooden Morjen, ekj wensch die eenen jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Lukas 9, Varsch 62. Jesus oba säd to am: Wäa siene Haunt aun dän Pluach lajcht un dan trigjkjikjt, es em Gottes Rikj nich to brucken. Vondoag dän Dach es daut Komen gonen sea leicht. Wan ons irjentwaut jefaulen deit un wie doch nich daut Jelt han, dan bruck wie bloos ne Creditcard. Daut Eheläwen woat soo lang jehoolen, bat de Oneenichkjeit ons scheiden deit. Wie endren onse Oabeit, wan wie irjentwaut nich kjrieen, waut wie wellen. Wie wajchslen dan met de Jemeent, wan wie wellen. Wie wajchslen dan met de Omjäwunk, wua wie wonen, wan wie wellen. Un wie sieekjen ons eefach ne volkomne Städ. Wie wellen bloos dan aus Christen aunerkjant woaren, wan ons daut paussen deit. Dise Enstalungen han daut soo wiet jebrocht, daut wie daut eefach soo jlikjjeltich aunnämen doonen. Ekj hieed von wesse Kjoakjen, waut eefach daut soo jemoakt han, daut de Menschen bloos brucken hia un doa unjaschriewen, äa Tieende jäwen, om daut see dan kjennen Christ sennen. Daut heet, wan du diene Tax tolen deist, dan jehieescht du uk aul to daut Christentum. Doch sell wie lieren, daut dit ne Errlia es, daut Christus nofoljen waut gaunz aundret opp sikj haft, daut et ne volle Hingabe es. Jesus sien Nofolja to sennen, es ne iernste Entscheidunk. Daut es bäta, Jesus sien Nomen nich to droagen, aus bloos wellen een Christ heeten, dee derch aule Omstend doch never nich Tiet haft fa daut jeistelje Läwen un Jesus sien Nomen soogoa beschmutzen deit. Wie sellen ons äwatalen, waut daut opp sikj haft, een Jinja to sennen. Dise Entscheidunk woat dien Läwen jrintlich sea endren. Daut kjenn diene Jemietlichkjeit, dien Roop, dien Jelt, diene Famielje un veleicht uk soogoa dien Läwen kosten. Waut emma de Faul es, du woascht nich deeselwje Persoon bliewen. Du woascht nich mea de eene Persoon sennen. Wäajen wie sent met Christus sien Bloot jekoft worden. En daut Jlikjnis von dän Sämaun, doa kjrieen de Steena Hoaten daut Wuat met Freiden. Doch, wiels see dan en Schwierichkjeiten kjeemen, kunnen see nich bestonen, wiels daut Wuat en an nich haud Wortlen jefungen. De Grunt, dee wia eefach too hoat jewast un daut Wuat haud nich kunt Frucht brinjen. See hauden de Kosten vesiemt von waut daut werkjlich brucken deed, Jinja to sennen. Daut es bloos Gottes Jnod, daut wie hia sent, wua wie sent un wäa wie sent. Doch ha wie de Jeläajenheit to wälen. Wie motten de Kosten von Christus nofoljen werkjlich beräakjnen. Doa sent kjliene Entscheidungen, waut wie em Läwen moaken doonen, waut veleicht nich onbedinjt wichtich sent. Oba de Entscheidunk, Jesus notofoljen, daut es de gaunz wichtichste Entscheidunk, waut wie em Läwen moaken kjennen. Un wan wie de Entscheidunk moaken doonen, daut woat ons nich leet woaren. Doch es daut sea wichtich, daut wie dit nich jlikjjeltich doonen. Doa es mol jesajcht worden, daut es kjeen Toofaul, daut daut Symbol von Christentum een Kjriez es un nich ne Bloom. Gottes Säajen un hab wada eenen jesäajenden scheenen Dach.